Hello, children. How are you? Let's learn and practice English. Great idea. Here we go. Here we go. 1, 2, 3, 4, 5. Jump. 6, 7, 8, 9, 10. Jump. 1, 2, 3, 4, 5. Jump. 6, 7, 8, 9, 10. 6, 7, 8, 9, 10. Jump. 1, 2, 3, 4, 5. Jump. 6, 7, 8, 9, 10. Here we go. 1, 2, 3. Step forward. 1, 2, 3. Step back. 1, 2, 3. Spin around. Yay! 1, 2, 3, 4, 5. Jump. 6, 7, 8, 9, 10. Jump. 1, 2, 3, 4, 5. Jump. 6, 7, 8, 9, 10. Well done. Let's continue our lesson. Today we will learn colors and clothes. Жарайсыздар. Әрмен қарай сабағымызды жалғастырайық. Бүгін біз түстер және киімдер туралы әңгімелейтін боламыз. Look at the screen. Listen and learn. Red. Red. Қызыл. Green. Green. Жасыл. Yellow. Yellow. Сары. Blue. Blue. Көк. Orange, orange, қызғылт сары, pink, pink, ақшыл қызыл, purple, purple, күлгін, brown, brown, қоңыр, white, white, ақ, black, black, қара. A yellow t-shirt, a yellow t-shirt, сары жеңіл жейде. A red dress, a red dress, қызыл көйлек. A blue sweater, a blue sweater, көк жемпір. Long brown pants, long brown pants, ұзын қоңыр шалбар. Purple and yellow mittens, purple and yellow mittens, күлгін және сары қолғап. A pretty pink dress, a pretty pink dress, әдемі ақшыл қызыл көйлек. Black and orange socks, black and orange socks, қара және қызғылт сары шұлық. Short green shorts, short green shorts, қысқа жасыл шолақ шалбар. What are you wearing today? I'm wearing a t-shirt. What color is your t-shirt? It's yellow. Great job! And now our lesson is over. See you next time. Goodbye.